Kujataani Killavaat Alannguani Tanbreez Mining A/S-ip aatsitassanik qaqutigoortunik qalluinissamut qinnuteqaataa ukiup affaata ingerlanerani Naalakkersuisunit akuersissutigineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamanna Kujataani sulisartut kommunimilu politikerit siunissami isumalluarnerulernerannik kinguneqarpoq. Taanna pimoorullugu suliarineqassapput isumaqarpunga aamma uagut isumalluarnissatut pisariaqartut isumalluarfigisariaqarparput. Qaanaami aalisarnerut ingerlalluarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Folketingimut ilaasortat ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen ministeriuinnassanersoq imaluunniit nutaamik ministeriusussamik qinersissanerlutik aalajangiuttussanngorpaat. Atlantikulli avannarpasissuani ilaasortat ministeriunermik qinersinissamut kina tapersersornerlugu maannamut oqaatigerusunngikkallarpaat. Tamanna sulilluarsimanerminut takussutissaasoq ministeriuneq naliliivoq. Maani Folketingimi ministeriunerusoq Lars Løkke Rasmussen ukiuni tulliuttuni sisamani ministeriuinnassanersoq imaluunniit nutaamik ministeriunermik toqqaasoqassanersoq maannamut siuluttuutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Atlantikummi avannarpasissuanit Folketingimi ilaasortat, tassa nunatsinnit Savalimmiunillu ilaasortat ministeriunerusussamik qinersinissartik isumaqatiginninniarnerit tunngavigalugit qinersinerup kingorna toqqaassallutik aalajangersimavaat. Og det er jo et udtryk for, at vi i hvert fald har forsøgt i de to regeringer, nu har været statsminister. Qinigaaffimmi massakkut atuuttumi naalakkersuisuni marlunni ministeriuffigisanni naalagaaffeqatigiinneq pillugu suliniuteqarluartumik politikkeqarniarnitsinnut takussutissaavoq. Nunatsinnit Savalimmiunillu Folketingimi ilaasortat sisamaasut tamarmik nunaminni Partiit Socialistiskiusut ilaasortaaffigaat. Taakkunani Savalimmiunit ilaasortap kisiartatuaalluni Socialdemokratip Savalimmiuni suleqatigisaa erseqqissumik Mette Frederiksen ministeriunissatut tapersersorniarpaa. Det udtrykker jo, og det siger de faktisk også selv, Tamatuma ersersippaa naalakkersuisunik atuuttunik suleqateqarluarsimanermik misigisaqaramik, Atlantikup avannarpasissuani ilaasortat namminneq oqarnerattut. Tamannali Socialdemokratit siulittaasuata taama nassuiaateqartinngilaa. Jeg ville da allerhelst have, at man på forhånd tilkendegav, at man bakker op om en ny statsminister, fordi Ministeriunissamik nutaamik tapersersuinermik siumoortumik nalunaaruteqarnissaq soorunami pilerinarnerutippara. Isumaqarpunga taamaaliorneq Danmarkimuinnaanngitsoq aammali naalagaaffeqatigiinnitsinnut tamarmut iluaqutaassasoq. Taamalu pisoqarnera Folketingimi nalinginnaaleraluttuinnartuunerarpaa. Lægger sig jo i, kan man sige, meget forlængelse af det, der sker i Folketinget lige nu. Folketingimi massakkorpiaq pisunik nangitsineruvoq, isumaqarpungalu amerlanerussuteqartut qanorluunniit isikkoqaraluarpata qinersinerup kingorna isumaqatigiinniartoqassasoq. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Qaanaami sikukkut qaleralinniarluni aalisarneq ukiuni kingullerni tallimanngulersuni siuariartorfiuvoq. Sikukkut qaleralinniarneq novembarimi sikugaangat aallartittarpoq juunillu qaammataata tungaanut ingerlanneqartarluni. Siornalu piffissaq sikukkut qaleralinniarfiusoq ilanngullugu Inughuit Seafood A/S-imut tunisat ukiut sisamat ingerlaneranni quleriaammik amerleriarput, tassa 225 tonsit tulaanneqarmata. Ukioq mannalu novembarimiit marsip tungaanut qalerallit 130 tonsit tulaanneqarput. Siorna piffissap taamaalinerani 141 tonsit tulaanneqartut. Maannamullu tulaasat ikinnerulaarnerannut biilit assartuutaasartut ajoquteqarneri pissutaatinneqarput. Siorna assartuineq ingerlasarami biilitsinnik, taava ukioq manna siorna biiligut ajortimmata assartuineq ingerlanngikkallarami massakkut. Aalisartut qimussertut snescooterillu nammineq pisatik assartorlugit ingerlapput. Qaanaami sikuunerani qaleralinniartarneq siuariartorpoq. Ukioq mannalu tulaasat siornamut sanilliullugit annikinnerulaaraluartut siunissami tunitsiviup ulikkaajarneqartalersinnaanera maanna ernummatigineqarpoq. Una tunisassiorfik ukiuni tallimanngulersuni kingullerni siuariartorfiuvoq. Ilaatigummi aalisartut ullormut qalerallit 300 imaluunniit 400 kiilut tulaassinnaasarpaat. Qalerallit eqqorluarsimagaangakkit ullormut immaqa tamatuma missaaniissinnaasarpoq. Aamma ajuulluni ajoraangami minnerusarpoq. Apeqqutaasorujussuusarami aalisarfimmi sumiiffik. Qaanaami qaleralinniarsinnaanermut akuersissutaatillit siorna 110-upput. Soorunami ikaarsaariartornitta kingunera ilikkariartortut aalisartullu amerlatsikkiartornerat aallaavigalugu siuariartorpoq. Aammalu peqassutsimut qiviaraanni ukiut tamaasa peqassusaa alliartorpoq, amerlatsikkiartorput. Inughuit Seafood A/S-imi sulisut 15-iniit 20-t tungaanut amerlassuseqartarput. Qaanaamili sulisartut aamma allat saniatigut aalisarnermik aallussisarput. Suliffeqarfinni sulisut aallartiuartarput. Takusinnaasarput suliffeqarlutillu saniatigut aalisarneq aallunniarsarigaat. Pilersuisorlu aamma naapertorlugu Qaanaami ingammillu Savissivimmi Siorapalummilu nioqqutissanik tunisaqarnerulerneq malunnarsimavoq. Inoqutigiit pissaqarnerulerput inuussutissamik imaluunniit ajunnginnerusumik atugassaqalerput. Taannartaa pitsaaqutaavoq. Aammali nunaqqataasunut ujariatsinermik kinguneqarpoq. Ajoqutaat piniakkat sungiusimalluakkagut qaqutiguinnaq pisarisalerpagut taavalu imatut nunaqqatigut neqigutsittalerpagut taamatut oqaannarutta. Inughuit Seafood A/S aalisartunit 50 procentia pigineqartoq affaa Royal Greenlandimit pigineqarpoq. Tunitsiviullu ulikkaajaartalersinnaanera aalisartut ilaannit maanna aarleqqutigineqarpoq. Nassaarilluarutsigit qalerallit imaasiallaannaq ulikkaartartussaagatsigu. Taamaattumillu nunaqarfimmi qeqertani Qaanaamiit 70 kilometerisut ungasitsigisumiittumi aamma tunitsiveqalersinnaanera kissaatiginartinneqaraluarpoq. Qeqertap eqqaani uanga aalisartarama. Taava 70 kilometer sinnerlugu tunitsivimmut, tassami tulaassiniartarneq taanna ungasippallaarujussuarami. Taava qeqertanut tulaassissagaluarutta aajuna kilometer qassiinnannguaq immaqa 3 kilometer. Avannaata Kommunia aalisarneq tunisassiorfiillu pillugit Ilulissani sapaatip akunnerata naanerani isumasioqatigiissitsimmat ilaatigut ilisimasitsissutigineqarpoq Qaanaami qalerallit nutaajutillugit Danmarkimut timmisartukkut tunisassiarineqarsinnaanersut maanna misissorneqartoq. Kalaallit Airportsip ukiumoortumik nalunaarusiaa siulersuisunit akuerineqaqqammersoq maajip ulluisa arfineq-aappaani ataatsimeersuarnissami akuerineqartussatut innersuussutigineqarpoq. Kalaallit Airports Holding A/S ingerlatsinermi 2018-imi 9,5 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Ukiup siulianut naleqqiullugu amigartoorutik ikinnerulaarlutik. Angusat missingersuutinit malittarinnittut nalunaarutigineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu nunanut allanut mittarfiit aningaasaliiffigineqarnissaat pillugu danskit naalagaaffiannit isumaqatigiissuteqarnerup kinguneranik suliffeqarfik aaqqissuussinermi nutaami mittarfiit allineqarnissaannut atatillugu suliassat isumaginissaannut piareersimalluni Kalaallit Airport Holding tusagassiutinut nalunaarummi ilaatigut taama allaaserisaqarpoq. Suliffeqarfimmi aningaasaqarnikkut maannamut pisortaasimasoq Peter Vistoft, Steffen Ulrik Lynge pisortaanertut tunuarneraniilli pisortaanerugallarsimasoq pisortaanertut aamma atorfinitsinneqarpoq. Kujataani Killavaat Alannguani Tanbreez Mining A/S-ip aatsitassanik qaqutigoortunik qalluinissaanut qinnuteqaataa, uteqqippara, qalluinissamut qinnuteqaataa ukiup affaata ingerlanerani Naalakkersuisunit akuersissutigineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamanna Kujataani sulisartut kommunimilu politikerit siunissamut isumalluarnerulernerannik kinguneqarpoq. Qamani Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiata allaffiani isumalluartoqarpoq. Taanna pimoorullugu suliarineqassapput isumaqarpunga aamma uagut isumalluarnissattunnut isumalluarfigisariaqarparput. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap siulittaasua aamma nuannaarutissaqarnerarpoq. Tassa soorunami nuannaajallaqaanga. Kujataanimi inuussutissarsiornikkut ukiorpaalunni unittooqasoqarnera pillugu Kommune Kujallermiit Naalakkersuisunut aamma apuussisoqarnikuusimavoq. Tassa piumasarisimavarput Naalakkersuisut Kujataat maannakkut taamatut inissisimanera aallaavigalugu. Aatsitassarsiorneq tassami pisariaqalivissutut maannakkut isigineqartoq eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqarnissaanik milliardimik kissaateqartugut Kommune Kujallerminngaanniit. Killavaat Alannguani aatsitassarsiornissaq akuersissutigineqassappat tamatuma kingorna ukiuni marlunni aatsitassarsiornissaq piareersarneqaqqaassasoq Tanbreez Miningip siulersuisuini siulittaasoq Bolatta Maqe Nielsen oqarpoq. Pilersaarutillu malinneqassappata inuit 100 missaanniittut suliffissaqartinneqassammata Kujataamiut isumalluarnissaminnut tunngavissaqarnerarput. Taamaasilluta qulakkiissagatsigit siunissami nunatta Kujataata aamma inuussutissarsiornikkut ineriartoqqilernissaata aqqutissiineqarnissaa. Aatsitassarsiorteqalissappat aamma soorunami Kommune Kujallermut iluaqutaasassaaq, Kommune Kujallermuunnaanngitsoq aamma sinerissamut iluaqutaalersussaaq. Tanbreezip Kujataani aallartinnissaa ukiorpaalunni utaqqineqareersimammat massakkut iluatsissasoq neriuutaavoq. Aamma upperaakka maannakkut Naalakkersuisut ilumut Kujataani qanoq iliuuseqartoqartariaqalivinnerani inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugu oqaaseqartuartarsimanerat maannakkut soorlulusooq tassa kiisami timitanikkiartuaalersoq. Isumalluartulli aamma qulakkiigassaqarnerarput. Qaartitsippata iluamik nuannaarnera aatsaat ersersikkumaarpara siullermik tassa. Kinguartitsinerit, allannguinerillu, pilersaaritinillu, unikaallatsitsinerit, assigiinngitsut aporfilersuisarnerit, pisarsimasut amerlangaarmata. Siumut tapersiinnarsinnaavara tassani qaartitsisoqarpallappat isumallualissuugut. Assigiinnarpaa aamma timmisartoqarfissarput tassa aamma taama pinikuuvoq ukiorparujussuit aamma. Taanna suliarineqarnikuuvoq aamma aatsitassarsiornissaq taamaappoq. Killavaat Alannguanni aatsitassarsiortoqalerpat sulisussat 100 missaanniittut akornanni nunaqavissut 90 procentiinissaat siunniunneqarsimavoq. Mexicomi qammarsualiornissamut atatillugu sillimaniarnermut atugassanik Amerikami illersornissaqarfiup missingersuutiminik allannguilluni 6,5 milliardit koruuninik illuartitsivoq. USA-p illersornissamut ministerigallagaa Patrick Shanahan taama nalunaaruteqartoq AP allaaserisaqarpoq. Ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuineq unitsinniarlugu taama pilersaaruteqartoqarpoq. Killeqarfimmi qammarsuassamut 100 kilometerinik isorartutigisumik siullermik aningaasaliissutit atorneqassapput. Killeqarfiullu eqqaani aqqusiniornissaq qullilersuinissarlu pilersaarutaapput. Venezuelap ilarujussua ataasinngormat kallerup inneeruteqqippoq. Illoqarfiit pingaarnersaat Caracasip saniatigut naalagaaffiup immikkoortortai qulit aamma kallerup inneeruttut DR.dk allappoq. Caracasip ilarujussua nalunaaquttap akunneri arlallit kallerup inneqanngilaq. Nunamilu timmisartoqarfiit annersaat aamma taartuinnaasoq pisiniarfiillu matuneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Kallerup inneerunneq Venezuelamut saassussinerusoq Venezuelap nunanut namminermut naalakkersuisuata Jorge Rodríguezip nalilerpaa. Venezuelap ilarujussuani martsip arfineq-aappaanni aamma kallerup inneeruppoq. Taamanilu Nukissiorfiup nunap 80 procentianut pilersuisup ajoquteqalernera sarfaarunnermut pissutaavoq. Venezuelap præsidentiata Madurop USA Nukissiorfimmut elektromagnetismi atorlugu saassussisimaneqarlugu taamani pisuutippaa. Venezuelami illuatungiliuttut naalakkersuisut aserfallatsaaliisimannginnerannik Nukissiorfiup marsip arfineq-aappaanni ajutoornerannut pisuutikkaat DR.dk allappoq. Tuluit Nunaata kunngissaa prins Charles nulialu hertuginde Camilla pisortatigoortumik Cubamiipput. Cubamiup qitittartup tusaamasap Carlos Acostap qitittarfiutaa ataasinngormat takusarpaat. Tassanilu Cubamiut qitittariaasiat nutaaliaasumillu qitinneq kunngikkormiunut ilaatigut takutippaat. Qitittunik ilitsersuisartoq Carlos Acosta Royal Ballet of Birminghamimi pisortatut 2020-mi atorfinissasoq AP ilanngullugu allappoq. Ilinniartitsisussaaleqineq ilinniartut sulilernissaminnut piareersimanngitsut pitsaanerusumillu ilinniartitaaneq. Tassa piffissami kingullermik oqaluttuarisartakkatta ilaat. Nunaqarfinnilu aamma suliffimminik nuannarinnilluinnartunik ilinniartitsisoqarpoq. Suliffillu nuannarigaanni nalimmassarsinnaallunilu unammilligassat ajornannginnerulertarput, ilinniartitsisoq oqarpoq. Sumiiffik avinngarusimasoq. Illoqarfissuarmitut ulapaarfiunngitsoq atuarfik 40 ataallugit atuartulik. Nuummi ilinniartitsisunngorniareerluni nunaqarfeeqqami ilinniartitsisunngorneq sulinermut iluaqutitaqarpoq. Atuartunut attaveqarnerup qanoq issusaa. Atuartut tunuliaqutaat ilisimavallaarnagu Nuummi sulinikuuvunga kisianni ajornartorsiutiginagu. Kisianni nunaqarfeeqqamut uteqqilluni assigiinngissutaat annerpaavoq inuit tunuliaqutaat suusut nalunagit. Taamaalillungalu aamma angajoqqaavisa ilisarisimalluarneranni suleqatigiinnerup oqinnerunera aamma tassani taaneqarsinnaasoq. Tassami taasinnaavara. Nunaqarfeeqqamimi ilinniartitsisuunissaq siunertaqarluartoq Kangaamiuni atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Tassa amerlanerpaatigut siuarsaarusunneq aammalu meeqqat alligunik atorfeqalersinnaanerat annertunerpaamik aqqutissiuerusullugu taanna toqqarnikuusimavara. Niaqornaarsummi atuarfiup pisortaa isumaqataavoq. Oqaatsit uku allanertut oqaasiinik taasakkagut qallunaatut tuluttut. Taakku appasiffiusarput nunaqarfinni. Taamaattumik uanga piginnaasaqarfikka taakkua tassa nunaqqatinnut atuartunut tunniunniarlugit taakku annerpaamik aalajangiisuunikuupput. Nunaqarfeeqqamiillunili immikkut ilisimasalinnik saaffigeriaannarnik soqanngimmat nammineq aaqqiissutissanik ujartuisoqartarpoq. Unammillernartoqarpoq, tassami aatsaat ukiut kingulliit naammattuuvugut taamatut ersinngitsumik nappaatilinnik. Taavalu periutsit assigiinngitsut taama ilinniagarinngisagut kisiannili ujartuilluta assigiinngitsunik periutaasinnaasunik misissuivugut. Taamaammat ilinniartitsisussagaanni isumaqarpunga illoqarfimmiikkaanni nunaqarfimmiikkaanniluunniit ilinniartitsisup naammasserlaajugaluaruniluunniit suliffimminut sumiiffimmilu suliffimminut najugaralikkaminnut naleqqussarsinnaanera apeqqutaaginnartoq. Taamaalilluni aamma suliffik ajornartutut oqimaatsorsuartut isigineq naleqqussarsinnaaneq tassa taannajuaannarpoq sumiluunniit nukissaq. Nuna tamakkerlugu ilinniartitsisut 100 amigaatigineqarput. Tassalu ullumikkut Qanoruukkut nutaarsiassaatigut Avannaata Qimussersuaraa unnugu nalunaaqutaq qulingiluat qeqqanut KNR TV-kkut aallakaatinneqarpat isiginnaarsinnaavat, unnussiorluarisi.